Dito kami sa may Bacolod. Chicken inasal. Taga Bacolod ka mo? Bacolod siya. Hindi, pareho naman Ilonggo. Kada mo customer ah. Taga Bacolod, taga Bacolod. Taga Iloilo galing siya. Dating kasi Iloilo. Karayan. Okay guys. Bacolod chicken inasal. Dito sa may Nandakyan? Gariesta? Glorietta. Glorietta? Malapit, nandito sa Makati guys. Okay guys, bye bye!